taisno ro ma lainani bagai phaija sabka mane ang to miao LB khai mali ang oi thangkha tamni bagai kisa ane personal samung rok botongo hingke amoni bagai khai mi ang oi thangkha miao hingkang LB o habai malia hingka tini hingke taisa LB o norbai malaija sabka dol rok norano support khai dite tei ani channel o nayo ano support khai di dol rok tei norokni hamjak mong kopon di phunuk di hai deba LB o phaika hingke no taratari no kaisa like di to dol ro ani LB o hapabari norokno lamsogo tamke phaya ko taratari phaibidi ani LB rok o kok salainai norok bai daily kok salai tongmani hai no tini tesa phaija sabka ang hai deba to biang komai thumai ka dol ro LB hapabadi LB ani LB o hapabadi norok bai kok salai bagang tini ready ngi phaisa go jaga o tab norok my god ko no bar te kisai tong no bar ker do ani LB ro khate ro phono gota to ani LB o hap kang kaisa comment khai di pui lawa pore like khai di dol rok khai ati ada ba to LB o khai like khai di sikang comment khai di tarpore norok kok salainai dol rok patar bhotke kok salainai ta hingke vlog video rok to khailai mayang lai tongo hai ba mana ni bo time rok hore ni bagai vlog video rok hang dais mayang oi tongkha to dol ro ani hai monai song sabo mo marung kha monai song ro akon kamu khai tong bai do mana dol rok comment khai bai di comment ani to dol ro comment rok khaile di sikang phai hap kang kano ani LB o sikang comment khayang ka bahaya sai manai nora ani LB nai tong rok noi daki comment khaile jita hai ada ba miao tani ja personal
samung dongmani bagoi busy ni bagang LBO habai malia nitini te sab phaisa sabka norbai malainai norbai kok salainai hinoi पहले कमेंट कर देना 10 लोग उसके बाद एक लाइक कर देना तो दल सिगां कमेंट खायदी परे लाइक गिरदी ता फाइकां के LBO हाबकां के ते नरक कमेंट खायां के तां साइमन ग्लाक्स माने साबानि LB नाय तंग नाय तंगा बायता नरकानो LBO bo jemon blog video rogo ta short video rogo ano jebabe mane logiri tongmani haino LBO bo logiri tongmani dol rok komen khadi komen dol ro komen dakti komen kri no komen khai kang saiman glak no ani LBO ano logiri oi tongo nang saiman glak komen khailai di komen khadi komen khai kang bai saiman sam no ano logiri oi tongo noi Jian LB naik dongnai dol rok noro comment khele di comment khe kang saiman glak noro ani LBO tongbai o honoi ang saiman glak ta ani LBO hap kang no comment khe di dol ro comment khai no dara ta mukhe tong o munai ki fil sible o mayo egota haino tapuk no LBO haboi hab drop hingke noro bai kok salai ni moi asuk ja sak bata munai song noro khai tam khai tongbai ba sabai gade Allah Rekable reply reject no monai song mai dara tam ke tong hing samane ko tapok no LBO habuta achugoi tong hata LB khene hanai reading achuk tong phaika nor khai tam khai tong phai gade monai hingka reply ria dara reply ri tongo monai nungse comment khai ke sang reply ri nai ble monai nani khorang khane ada ba te sabotong LBO te masa sabotong sagade comment khade phat te sab ko LBO tongba ani LB nai tong comment khade phat munai song dol rok phat comment khade dol rok munai song rok bo jotonata asuk tong udara munai sibleo wati rok thaka norok na yang munai song sagade wati rok thangbai ka bati wati phai tong kho ang moi ko haino LB khaina ne noi phai asuk tong bai ka norok bai baksa kok mok kisa sate noi ma wati si thakle atine wati mang ma tini khoi thema wati sui sima phaisu pa asuke wati pika to biang komai thangbai ka ani LB ni dol rok dak LB hap
Nizugni hai hai nizugini. Do sabotong LBO komen kadi komen khayang kang seman glak ble norani LB nai tongo noi. Please komen khailai di fatar phat fatar phat fatar phat. Fatar phat komen khel de fatar phat komen khel de munai tong fatar. Oh my yo baikya. Tin mobile baikya. Nanti mobile baikya. Sab LBO habjak text khaidi dolrok dakti comment khaidi comment khayang kam bahai sai mane norani LB nai tongo ano logiri tongo hono bahai sai mane sagare support khaila dita atro proche comment khaila di dol ro comment nong mata phen mo ba theo ko pusuli lak thang mahna di comment khaila di dol ro comment khaila di asuk tunggu comment khaila di sabo LB botong LB ni line sabo tong comment khaidi dakti tamo abo comment khaya kaisa like kar dita comment bo khai dita hai daba dol ro comment khade pele comment dal dona उसका बाद comment like भी कर देना तो दल रो comment खाई मने पड़े खाई दीता अने big friend song biang kumai thang mai ga sai simal yaw khipi ang mel bi ekdin hab maya bai da kumai thang mai ka no joto no o ma ekdin bai da kumai thang mai ka no ani dol ro अगले थोड़ा समय तो खा ओ मा थोसिगना हो नरो जति कमेन्ट खायगा किसा मुक्त रिलाई सकेना कमेन्ट खाइलाई दी दल रक लाइक रक बरे लाइक दी दल रक डाक्ति no किन्तु आं डाक्ति no LB ni थांफायनाय दल रक नरो बाय कक सालायना बागै आसुमा बातामा कक रक सालायलि आं बायखाय नो जल्दी तो সবাইকে নমস্কার করছি জলদি একটু তাড়াতাড়ি কমেন্ট করবেন আমি একটু পরে শুয়ে যাব কেন আমি আজকে বহুত পরিশ্রম করেছি আজ সকাল 7 ঘটিকায় থেকে আমি কাজে গিয়েছিল তাই আমি ওখানে এসে লাইভে আসলাম কাজটা সাইরা তো একটুখানি পরে এলবি করার পরে আমি খাওয়া দাওয়া করে শুয়ে যাব বন্ধুরা তোমরা আমাকে একটু
দয়া করে সাপোর্টটা করবেন বন্ধুরা, সাপোর্ট করো বন্ধুরা। তোমরা কেউ সাপোর্ট না করে আমি কিভাবে সামনে এগিয়ে যেতে পারবো? তো এভাবে সাপোর্টটা না করে তাহলে আমি কিভাবে আর একটা স্টেপে যেতে পারবো? Sulit kena mati. Dobi ko dol rock boro hapta mai ka LB 5 di LB wo mai LB 5 di dol ro LB wo to dol ro noro komen khai di daki norok judi komen khai angke ang bo selewoi thangota asugoi tongmani keba amon dol ro komen khaile di norok bai komen khaile kangke se kobrok salai mano hedba phai simi thangbai o phai simi thangpai bai o kisa phono komen phono khailang bai o ma phai ke no thangpai bai o komen phono khailai di ta kisa komen noro komen khai angke bai ke saimane se norok phai ka ani big friend song phai bai keu hini saimane sa amoni bagai dakte dakte ke komen khaibai di norok komen khai ke ang norok ne komen ni reply rana bagai asugoi tongsamani ba komen khai di ta sikang kaisa like ro di like moni pore komen khai di ama bujang tongbai bo norok support khai ke te support khaibai sinai dol rok support khai di kebo no kebo support khai ke bahai ke kebo kusugo kaida manba tongbai gari 10 minute pore am phai tongo comment khana khai tongbai di comment khana khai tongbai gari do dol ro 10 minute pore phaina nor comment khai tongni ta ang phaina 10 minute pore hai bono LB khe on no tongnai ta norok comment khai di hai adaba bothri ko thampui
to buko dol ro boro tongbai happy birthday LB happy birthday dol ro nora LB happy kang bai semne nora ang bai friend hini bai semanis an bo kosong kosong ba he boro som tomai ka norok judi comment rok yang kang bai norok bai dol hone semanai dol ro man bon ro comment khai di dakti comment khai di ta comment khai yang kang bai semanai sa comment khai di like khai di abo ba te salanya na nang ba LB happy birthday dol ro LB hap kang comment khai di ta comment khai di comment dol ro noro comment khai bai semanai yang noro an LB nai tong na ma comment khai di थोड़ा दे comment khai di dol ro comment khai di dol ro noro tam comment khai yang san ro phat ke comment khai di phat ke dol ro comment khai di
Ah, ah. Dol rok noro ani elbio fayang ke bang. Taisa tapake leng botokang ke ba tinini bagai asnong lasnai elbi dol rok noro bo hapayang ke ba elbi wo hangke ang thandoro no naisingka onek no naisingka angkat norok fayang ke bang ke thangsenai tinini bagai asnong na ang karon salo onek kosto kai ke samung asuk atta no hete thangoi sarik ni chaita jora pura samung khaina nango te aso hasam ma bike bai thango cycle bai thango lengo hangka ba dakino thonani muchungo ta haida ba dol rok hangke mobile rok nai tongnani phano time rok koroi tamni baga asuk thonani muchungo salo to asuk samung khai hangke ba dakino thoi payo ta dol rok tinini hor kaham jotono no tinini LBO ro no pailai sinai tesa hai no hai khana bai malai sapnai.